Moien, this Let's Learn lesson is about being at the baker's. U wien ass et? Who's next? U wien ass et? U wien ass et? Firwat wier et? What would you like? Firwat wier et? Firwat wier et? Ech wëll, I want, ech wëll, ech wëll. Ech hätt gären, I would like, ech hätt gären, ech hätt gären. Soss nach eppes? Anything else? Soss nach eppes? Soss nach eppes? Ass dat alles? Will that be all? Ass dat alles? Ass dat alles? Eng Tut, a bag. Eng Tut, eng Tut. Ee Pond Brout, one pound of bread. Ee Pond Brout, ee Pond Brout. Wäisst Brout, white bread. Wäisst Brout, wäisst Brout. Vollkornbrout, whole-grain bread, Vollkornbrout, Vollkornbrout. Geschnidden, sliced, geschnidden, geschnidden. E Bréitchen, a bread roll, e Bréitchen, e Bréitchen. Eng Dose Bréidercher, a dozen bread rolls, eng Dose Bréidercher, eng Dose Bréidercher. Eng Mëtsch, a pastry, eng Mëtsch, eng Mëtsch. Eng hallef Dose Mëtschen, half a dozen pastries, eng hallef Dose Mëtschen, eng hallef Dose Mëtschen. Eng Aachtchen, an eight-shaped pastry, eng Aachtchen, eng Aachtchen. Eng Äppeltäsch, an apple turnover, eng Äppeltäsch, eng Äppeltäsch. Eng Schocklasrull, a pain au chocolat, eng Schocklasrull, eng Schocklasrull. Eng Schneck, a cinnamon swirl, eng Schneck, eng Schneck. Eng Trëtz, a twist, eng Trëtz, eng Trëtz. E Kuch, a cake, e Kuch, e Kuch. Thanks for learning.